Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Ишаԥу еиԥш, ҳара ҳдырраҭараҿы ҳрылацәажәоит ажәлар ргәы иҭыхо, ргәы иҵхо азҵаарақәа. Уаха ҳара еиҭахгьы ҳазааҭгылоит аԥсуа бызшәа. Аха хықәкыла ҳара ҳрылацәажәарц ҳҭахуп абызшәа азымдырра ицәырнаго апроблемақәа. Ари имӡаӡакәа исҳәоит, хаҭала ҳара аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәагьы даара иаҳныруеит, ҳусураҿы ауадаҩрақәа ҳазцәырнагоит. Ҳастудиа сасцәаны иаҭәоуп абызшәатә политиказы аҳәынҭқарра ахада ицхырааҩ Ҭали Ҷапуаԥҳа, аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, аԥсуа телерадиоеилахәыра ахантәаҩы Леонид Енықь, археолог Еџье Ҭраԥшьԥҳа. Анаҩс шәара еилышәкаауеит абызшәа атема ҳахьазааҭгыло, Еџье уаха ааԥхьара злаҳҭазгьы. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Абызшәа апроблемақәа изныкымкәа ишьҭаҳххьеит, акырынтә ҳрылацәажәахьеит иҟаҳҵои, иҟаҵатәуи ртәы. Уажәы сара исҭахуп иаартны, имӡаӡакәа ҳалацәажәарц иахьазы абызшәа, ахатәы бызшәа ззымдыруа, иахьа иззымдыруа уаҵәы ҳахьнанаго, аԥсшәа азымдырра ҳара ҳаԥсҭазаара ишаныруа. Ажәакала, гәаартыла ҳаицәажәап. Абызшәа бжьы мацарахоит иара аҳәынҭқарра аргылараҿы ахархәара анамам. Ус анакәха, еилкаауп иара аԥеиԥшгьы шҽеимхо. Абызшәа аҳаҭыр шьҭыхтәуп, уи еснагь иаҳҳәоит. Аҳәынҭқарра аргылараҿы иара мыруга хаданы иҟазароуп. Абри аус аҿы зегьы ирхаданы иҟаҵатәуи? Владимир Константин-иԥа, шәара шәыла ҳалагап. Ииашоуп азҵаара шықәыргылоу. Уажәы ҳаҭыр дуӡӡа зқәаҳҵо ҳтелехәаԥшцәа ҳаҭарҵарын сгәахәуеит, еиҭаҳҳәахьоу маҷк еиҭаҳҳәаргьы, ҳашьҭрақәларгьы. Избанзар, абри иара адунеитә философиа угаргьы иаҳҳәап, Конфуци дугома, ҽаӡә угома, абни зны-зынла ҳрыхәамԥшуеи рыхшыҩзцарақәа, убрагьы еиҭаҳәарақәоуп. Абни жәытәӡатәи философк ииҳәахьаз даҽа формак ала даҽаӡәы иаацәыригон. Абри абызшәеиԥш иҟоу азҵаараҿы иуҳәахьоу еиҭоуҳәозаргьы егьамыцәам. Избанзар, ари идеологиатә зҵаароуп. Ҽнак ала унадыххылан ҳәашьа амаӡам. Раԥхьа иргылан бызҵаара иқәбыргылаз еиқәырхашьас иамоуи, аус аурц азы иҟаҵатәуи ҳәа. Иаразнакала аҭак узыҟаҵом, аха раԥхьа иргыланы иара абызшәа азҵаара идеологиан, милаҭтә идеологиан иҟалароуп. Милаҭтә идеологианы иҟан иара, избанзар, ҳбызшәада ԥсыхәа шыҟам мгәаҭаны, еицәаӡаз аамҭақәа рзыҳәан, 27 шықәса рзоума, Сталини Бериеи рхааноума ианаҳҿырхуаз ҳбызшәа, ҳтопонимика акы иаԥсамкәа иҵәаӷәаны ианахысуаз, ҳҭоурых анеицаркуаз, ҳгазеҭқәа анадыркуаз, ҳрадио анадыркуаз, ацәажәара ашкол аҿы аԥсуа бызшәа арҵара азин аныҟамыз, убысҟангьы ҳалҵит, ҳалызгаз ҳажәлар рыхдырроуп. Ҳажәлар рыхдырра ныҟәызго аинтеллигенциа ракәын еснагь. Иахьагьы хәыҷык аинтеллигенциа ҳполитикатә усқәа рышәшьыра иҵахашәа инхеит ҳара ҳхарала, аха зегь акоуп аинтеллигенциа аналацәажәо, еихсыӷьра анақәым абри азҵаара. Абра Ҭали Џьапуаԥҳа дтәоуп, ашәарҭа ишҭагылаз збаны Аԥсуа институт аҿгьы ахы еиқәырхара ҳәа Иура Гәдиса-иԥа Аргәын, иԥсаҭа бзиахааит, акы еиҿаҳамкаар ҟалом ҳәа азҵаара ақәиргылан, убысҟантәи ахылҟьаҿылҟьақәа иахьагьы абри аҳәынҭқарратә бызшәатә политикагьы ианыԥшуеит, хар амаӡамкәа. Изхысҳәааз, абызшәа идеологианы, уимоу иара абызшәа ахьчара, абызшәа еиқәырхара культк аҟынӡа инагатәуп уҳәо анӡа ҳааины ҳауп ҳара. Ҳақәӡааит, ҳҭахеит ҳҳәаӡом. Ҳақәӡааит, ҳҭахеит заҳамҳәо уиоуп, зқьышықәсала имыӡӡакәа иааит абызшәа. Цивилизациақәа реилацәқәырԥара иалҵит. Аибашьрақәа, аҳәынҭқаррақәа ахьеиҿаҳауаз, иахьеиҿагылаз, абри иалҵны иаазар, абызшәа феноменк, доуҳатә хылҵшьҭра дуӡӡак амоуп, ҳара иаҳзымдыруа, ҭҵаашьагьы змам, абри иара ахеиқәырхаратәгьы ҟазшьакгьы амоуп. Нас ҳажәлар ахәыҷы аду зегьы еилыркаароуп, абызшәа ахықәаҿы ианаага, абызшәа анаҳцәыӡ, акымзарак хьӡы амаӡамкәа инхоит ҳаԥсадгьыл хазына Аԥсны, бызшәа зцым аҳәынҭқарра ҟалаӡом. Аҳәынҭқарратә политиказароуп. Аҳәынҭқарратә политиказароуп, уи мацара акәӡам, идеологиазароуп. Идеологиазароуп, насгьы ара мацара акәӡам, ажәа заҵәык ацсҵоит. Ҳадиаспора абра дтәоуп, ҳҩыза бзиа, дархеологуп, аха данааиз, нас атәым ҳәынҭқарраҟынтә дааит, аԥсшәа лцәыуадаҩын, иахьа аҷҷаҳәа илҳәоит, шықәсыки ҩышықәса рыла аҷҷаҳәа лхатәы бызшәала дцәажәоит, арахь дагьархеологны. Абри лҿырԥштәы мацара ҳҩыза иуанаҳәо рацәоуп. Ҳадиаспора ааигәа сыҟан сара, Даԥазар, аԥсуаа ҳәа ирацәаҩны иахьынхо аҭыԥ ҳәа иԥхьаӡоит. Хьаас ирымоуп, иартәом, иарцәом, бызшәа, бызшәа, бызшәа рҳәоит, аҿыхара ду цоит, аиҽеидкыларақәа цоит, компактла аԥсуаа ахьынхо рҽеидыркылоит, аусура иаҿуп, аха раԥхьа игылоу азҵаарақәа, абызшәа, нас аԥсадгьыл ахь ахынҳәра, аџьынџь ахь ахынҳәра, аха абызшәа рҳәоит зегьы. Убырҭгьы абра программак ҟаҳҵозар, аамҭакала иара иашьашәалоу апрограмма убрахьгьы ирызҳархиароуп, урҭ тәым џьара иҟоуп. Хымԥада. Ари ҳполитика уахьгьы ианыԥшуазароуп. Нас ари сызҵаара ус унадыххылангьы иааинырслан аҭак аҟаҵара уадаҩуп, зымҽхак ҭбаау зҵаароуп. Аха Владимир Константин-иԥа иҳәеит идеологиазароуп ҳәа, аҳәынҭқарратә политиказароуп ҳәа. Апрактика аганахьала, Ҭалик Шьаликәа-иԥҳа, иҟаҵатәуи, зегьы ирхадоу? Зегьы ирхадоу, иҟаҵатәу ҳконституциа иануп. Избан акәзар, ҳконституциаҿы иануп аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ҳәа. Уи иаанаго, абызшәа, даҽа бызшәак авамыргылакәа. Иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, аҳәынҭқарратә бызшәаны ҩ-бызшәак ахьыҟоу. Х-бызшәакнгьы иҟан анкьа ҳара асовет ҳәынҭқарраҿ ҳанынхоз. Ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳбызшәа иаваргылоуп аконституциа аҟынгьы аурыс бызшәагьы, аха иҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа иарбо аԥсуа бызшәа мацароуп. Ус анакәха, иҟаҵатәузеи ҳәа азҵаара анцәыраҳго, иара ҳконституциа иҳанаҳәоит иҟаҵатәу. Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәаны иҟалароуп. Акызаҵәык ҳбызшәа, ҳмилаҭ, ҳкультура ҳаиқәзырхо ҳбызшәоуп. Иҳәынҭқарратә бызшәан ианыҟала, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа аҳәынҭқарратә бызшәа рдыруазарц ахәҭоуп. Уи иаанагаӡом мышкала иҟаҵатәуп ҳәа, уи аӡбахә шәынтә ирҳәахьеит, иаҳҳәахьеит, зегь ҳалацәажәахьеит, аха зегь акоуп, убри шьаҭас иҟоуп аҟынтә иҳаламцәажәалар ҟалаӡом. Ԥсыхәа зламоу ала, ирласны ҳбызшәа инагӡаны иҳәынҭқарратә бызшәаны иҟалароуп. Уи иаанаго, ахәыҷбаҳчаҿы ирҵароуп, иабызшәахароуп, ашкол аҵара, арҵара иабызшәахароуп, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа ирбызшәаны иҟалароуп, аус шәҟәқәа зларыҩуа, азакәанқәа зларыҩуа бызшәаны иҟалароуп, ажәакала, иахьа иҳалшо, иахьа иҳалшоит, иҳалымшо убрахь ҳхы хазароуп, ҳбызшәа инагӡаны иҳәынҭқарратә бызшәаны иҟаҳҵарц азыҳәан. Абарҭ ишәҳәақәаз срықәшаҳаҭуп, уи анаҩсан еиҭахгьы ҳазааҭгылар сҭахуп, инарҭбаан ҳалацәажәар. Леонид Шамел-иԥа, ҳара ҳусураҿы иҳаԥгылоу апроблемақәагь нас срылацәажәар сҭахуп, аха уажәы абри азҵаара азыҳәан шәара шәгәаанагара шәҳәар сҭахын. Ну, маҷк саргьы ахаҟынтәи салагоит, излауала еилацаланы. Абра Асҭанда ианаабыртуаз ибзианы азҵаара ықәбыргылеит. Даараӡа аума аҵанакуеит. Абызшәа ихәышҭааратә мыругахан акәымкәан, иԥсҭазааратә мыругахароуп. Ауаҩы игәаҳәарақәа нкылашьа рымаӡам адунеи аҟны. Иарбан усзаалакгьы ихы зқәикуа ауаҩы, уажәы иахьа аԥсуаа иҳадкыланы иуҳәозар, аҳәынҭқарра аргылароума, аекономика ашьҭыхроума, даҽакоума, даҽакоума, нас уаҩы изамҩа ҳазну аҟны, иашаҵәҟьаны ҳаԥсуа бызшәа имыругахароуп. Имыругахароуп, иусҟаҵагахароуп, абызшәа ианакәзаалакгьы аҵарадырратә информациа ныҟәнагозароуп. Усҟаноуп адәахьтәи абжьанаҩсгьы аҵакгьы ҩнуҵҟала иноуӷәӷәахо. Уи нас адунеи иахьа алеишәа цәгьоуп, иццакуеит, амилаҭ ссақәеи амилаҭ дуқәеи анеизааигәахалакгьы, амилаҭ ссақәа иаҳа рхы иақәымгәыӷуа иҟалоит, рхы ианақәымгәыӷ рбызшәагьы ирызгәамҭаӡакәан ирҵәахуа аҟнынӡагьы инеиуеит. Уажәы аԥсуаҵас иаахжәаны иуҳәозар, иахьа ҳбызшәа ҳҵароуп ҳәа ҳаҵаҟьаны, уаҵаҟьаны иауӡом, иаҳҭахгьы ҳҭахым, иахьҳцәыӡуа аҭыԥқәа ашьҭа ҳанхыланы, иахьҳцәыӡыз аҭыԥқәа рҿы аԥсҭаҵара ҳалагароуп. Уи нас адунеи иахьа Даара ирласны аусқәа зегьы ирласны имҩаԥысуеит адунеи аҟны. Уи аҟнынтәи ҳбызшәа хазы иҵаны ҳусқәа хазы иҳаӡбоит ҳәан, уи цашьа амаӡам, еиҭасҳәа, ҳбызшәа, ҳҵарадырра, ҳус, ҳхәыцра, ҳаԥсҭазаара, ҳԥеиԥш зегьы-зегьы иаҟәнаҳҵароуп. Иаҟәнылар, ҳбызшәагьы ҳара ишьҭыхны иагоит, ҳбызшәагьы иқәхоит, ҳусқәагьы шьақәҳаргылоит. Хаз-хазы еиҭасҳәоит, иахьӡу, шәшьыра иҵаргыланы ҳбызшәа хазы иҟаҵо, ҳусқәа хазы иҟаҵо иҟалаӡом. Убри аҟнытәи, нас, ҳара уажә иахьҳауаз апроблема ажәҩан иалырҩрны иаҳмоуӡеит, уи нахьхьынтәи ҳазхысыз, ҳазнысыз, ҳҭоурыхтә ԥсҭазаара аҟнынтәи иҳашьклаҳауа иаауоуп, ҳзиааиуазар ҳәа ҳаҿуп, аха уажә бара бызҵаара шаҟа кьаҿ наскьыжьуазар, ҳара иҳауа апроблема. Ҳара аԥсуа телехәаԥшра хәыҷык иаахжәаны иҳәозар, ари саркьоуп. Ари саркьоуп. Ауаҩы асаркьа дананыԥшыло, сыԥшра шыҟоу акәымкәан, даҽакала сзанамырбои ҳәа уақәгәамҵит ҳәа уи акагьы аанагаӡом. Акы. Ҩба, аԥсуа бызшәа мацара арҵара иазкызар, уи хатә программазароуп. Ҳтелехәаԥшра иалшо амчра аҟны уи хатә программаны, абызшәырҵагатә программаны иҟазароуп. Аха уи анаҩсгьы аԥсҭазаара шьақәҵага, аҳәынҭқарратә усқәа рыӡбага ҳәа ҳанислакгьы уи ахырхарҭа ашҟа, усҟан ҳара ҳазлацәажәо ахшыҩҵак ҵаулазароуп, аустә хшыҩҵак ҵаулазароуп, убри иацныгьы иаауазароуп аԥсуа бызшәа. Аԥсышәала мацара дцәажәоит ҳәа, абызшәа анаҩсгьы аԥсҭазааратә усқәа рхырхарҭа ззымдыруа дузырцәажәаӡом. Дызлацәажәо ус ҵауланы идыруазароуп, излеиҳәо абызшәа аԥсышәазароуп. Убысҟаноуп зегьы анҭибаго. Леонид Шамел-иԥа, абыржә сыгәы иҵхоз шәара шәаԥыҩланы ишәҳәеит, абри абызшәа апроблема, абызшәа азымдырра, адырра ҳаналацәажәо, иара ателехәаԥшцәа ҳара иахьеи уахеи ҳзықәшәо арыцҳаратәы сҳәар сҭахуп. Ҳусураҿы ҳзынио хаҭала уажә иаҳҳәап, сара схатәы ҿырԥштәы аазгоит. Сара абри ҳдырраҭараҿы еиуеиԥшым апроблемақәа шьҭаҳхлар ҳҭахуп. Иҟоуп атемақәагьы имаҷымкәа ҳазлацәажәаша. Аха иҟалаз убри ауп, хатәы бызшәала урҭ рылацәажәара акырӡа иуадаҩхеит. Избан акәзар, аҭак зыԥхықәу ауаа, нас зегьы еидкыланы исызҳәом, аха рхатәы бызшәала ацәажәара рцәыуадаҩхеит. Ари ателехәаԥшра аԥсуа телехәаԥшроуп, адырраҭарақәа зегьы даҽа бызшәак ала иаҳзыҟаҵом, азингьы ҳамам уи аҩыза аҟаҵара, аморалтә зингьы ҳамам. Ус анакәха, азҵаара цәырҵуеит, иҳаԥсыхәои абри аҩыза аҭагылазаашьаҿын? Абри, насгьы абри сызлацәажәо апроблема, хықәкыла абыржә сызлацәажәо, иахылҿиаауа егьырҭ апроблемақәа ртәгьы шәҳәар сҭахуп. Шәара шәгәаанагарақәа ҳасасцәа, нас шәара ателехәаԥшра аиҳабы иеиԥш шәаргьы инацышәҵар сҭахуп. Ҭали Шьаликәа-ԥҳа. Апроблема иахьатәи аамҭа азыҳәан даараӡа ихьаау зҵаараны иҟоуп, избан акәзар, ганкахьала абызшәа идмырҵаӡеит, иаҳҳәап, ауаҩы, изыхҟьазаалакгьы. Уи иҭаацәа рыхдырра иахҟьама, аҳәынҭқарраҿы иҟаз аҭагылазаашьа иахҟьама, изыхҟьазаалакгьы иара абызшәа издырӡом, изанааҭ бзианы идыруеит. Днаганы аус дахаҳаргылоит. Икәша-мыкәша иҟоу зегьы иара еиликаауа бызшәала ицәажәо иалагоит. Уи ауп шәара шәпроблемақәагьы зыхҟьо, ҳәарада. Убри, нас иҳамоу аҭагылазаашьа ҳамоуп, аха аринахыс убыс иҟамларц азыҳәан амҩақәа ҳамԥшааларада ԥсыхәа ыҟаӡам. Аиҳабыра рҿаԥхьагьы уи аҩыза азҵаара ақәдыргылоит, сара иахьынӡаздыруа, аинформациа ахьынӡаҳамоу. Избан акәзар, абызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳҳәеит, азакәан аусура иалагеит. Иага иуадаҩзаргьы, иага акадрқәа рзыҳәан апроблемақәа ҳамазаргьы, сгәы иаанагоит, ауаҩы иԥшаар ҟалоит ҳәа, абызшәагьы идыруа, изанааҭгьы иучҳартә еиԥш, аус иуртә еиԥш иҟоу ауаа ҳамԥшаарада ԥсыхәа ҳамаӡам, избан акәзар, даҽазныкгьы исҳәоит, ҳара ҳаибашьрагьы зызкыз, ҳажәлар рхақәиҭрагьы ззырҭахыз, аҳәынҭқаррагьы ззырҭахыз, амилаҭ еиқәырхара, аетнос еиқәырхара, ҳкультура, ҳҭоурых, нас уи уажәы зегьы ирдыруоуп исҳәо, аха ак-иак еиԥшьуп. Уи азы акәзар изыҟаҳҵаз, ҳара атәым бызшәала, даҽа бызшәак ала ҳмилаҭ ҳзеиқәырхаӡом. Ус акәзар, уи аганахь ҳхьамԥшыр ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Убра даҽакгьы адысҳәалар сҭахуп, сажәа мроукәа. Есымша ипроблемоуп, ижәдыруеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан лимитла аҵарахь иаҳашьҭуа абитуриентцәа абызшәа рдыруоу ирзымдыруоу, аҳәынҭқарратә бызшәа рдыруоу ирзымдыруоу гәашәымҭар ада ԥсыхәа амам ҳәа ианықәҳаргылалак, аҭыӡшәа анахылҵуа ыҟоуп, ианырҭахым ыҟоуп, аха иахьа убри зыӡбахә бҳәо апроблема ҳамазар, иахьа иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭаҳҵо, аҳәаанырцә аҳәынҭқарра ахарџьала ишьҭны аҵара зҳарҵо ҳхәыҷқәа, ҳҿар, урҭгьы рбызшәа рҿыхны, аҵара дырҵаны иааган, нас абызшәа изымдыруазаргьы дзанааҭуаҩуп ҳәа дҳартәо ҳалагар, аԥеиԥш ҳауӡом. Убри аҟнытәи иԥшаалатәуп амҩақәа. Сгәы иаанагоит, ауаҩы агәаҳәара имазар, иҭахызар, уи еиԥш амҩақәа иԥшаар илшоит ҳҳәынҭқарраҿы. Аҵара зҵазгьы ыҟоуп, абызшәа здыруагьы ыҟоуп, акадргьы ыҟоуп, аха уи азыҳәан абри ада мҩа шыҟам агәра ганы ҳаҟазароуп, иаҳҭахызароуп, иаҳҭахызар аҟаҵашьа амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иқәсыргылаз азҵаара шәаҳаит, Владимир Константин-иԥа? Абри ателехәаԥшраҿы, арадиоҿы иаажәго ачынуаа шәара ишәыбжьало уи иахьа имнеит уи апроблема, аха убри ала салагоит, абри аҭак аҟаҵа иааркьаҿны исызҳәозар збап. Уи апроблема иахьа ицәырымҵӡеит, аԥсуа телехәаԥшра 70 шықәса ртәи ахҭысқәа ирхырҟьаны, ирбзоураны еиҿкааз ус. Сара уа ианалага инаркны аус зуа уаҩуп. Еснагь ԥсышәала аӷьараҳәа ицәажәо ауаа рпроблема ҳаман. Усҟан ақырҭқәагь ҳалан, ара ирацәаҩны акин. Ус имарианы, дмарианы дуоуӡомызт аинтервиу змоухуа ачынуаҩ, еснагь ипроблеман уи. Аха иҟамыз аԥсуа телехәаԥшра уи азыҳәан еиҵахам, 40 шықәса ахыҵырц егьагым, зегь акоуп иаагон, зегь акоуп дҳаԥшаауан ицәажәоз. Уажә иаҳҳәап, абра шьала-шьаа дшәырцәажәалоит, ус ами, аекономист? Са исгәаԥхоит убри ахаҵа, аҭҵаарадыррақәа дырдокторуп, даекономиступ. МГУ аҿы ихьчеит, уа далгеит. Аҿҿаҳәа даақәгыланы аекономикатә терминқәа ихы иархәаны. Џьара-џьара ицәыуадаҩызаргь ҟалоит, џьара-џьара аекономистцәа атерминологиа уи иахьатәи усӡам, уаҵәтәи усӡам, уи жәашықәсала аҽарыцқьоит, иара ахатә чархь амоуп, иара изхуа, изрыцқьо. Аха иара дымцәажәо. Убыс еиԥш иҟоуп. Уи иара университет аҿы ус иуеит, Аҟәатәи аинститут аҿы ус иуеит. Аха ачынуаҩ, ачынуаа ирылшо-ирылымшо. Излымшо ртәы ара Ҭали Џьапуа-ԥҳа илҳәеит, уи ирҵап, уи аҩыза апрограмма ҳаԥхьа ишьҭоуп, азакәан иҳаднаҵоит, апрезидент ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә иҳәахьеит, ачынуаҩы ахатәы бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа ззымдыруа рперспектива атәы даара ишыуашәшәыроу ҳәа ааигәагьы ҳәамҭа ҟаиҵеит аҳәынҭқарратә хеилак, абызшәатә хеилак аҿы академикцәа зегьы штәаз, ашәҟәыҩҩцәа штәаз. Аха издыруаны, иҟәнызшьо, иацәыԥхашьо, уи акомплекс кыррыжьроуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Иаҳҳәап, абри абра ҳаидтәалан ҳашцәажәо еиԥш, дцәажәар илшозар абжьааԥнытәи ацәажәараҿы, уара уи абызшәа идыруеит. Нас иацҵатәу, иззымдыруа иҵәы иаҳа иуадаҩуп. Етапк дахысхьеит, иара ибызшәа идыруеит, иан лбызшәа, иаб ибызшәа идыруеит. Нас иани иаби рбызшәа здыруа уаҩы зынӡа изымариоуп. Иазымхо ацҵара, иҟарымҵар ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Аҳәынҭқарра ахада иҳәеит, аҳәынҭқарра ахада ара мацара акәым, Черкесск дахьықәгылоз ԥсышәала дцәажәеит. Ну, аԥсуаа абазақәагьы ыҟоуп, егьыҟоуп. Черкесск мацара акәӡам, џьара-џьара Аԥсны анҭыҵ Урыстәыла дахьықәгылогьы иналаиҵоит, изаҟаиҵои? Абызшәа ҳаҭыр шьҭырҵарц азыҳәан. Нас уҳәынҭқарра ахада ԥсышәала ара мацара акәым, егьырахьҟагьы далагоз, ахьынџьара академиаҿ дцәажәан далагеит, ана далагеит, ара далагеит. Уара уаалаганы аԥсшәа шудыруагьы хәыҷык аурысшәахь аӡы иоугои? Иҟоума уи аҩыза? Ԥҟарагьы иашам, иара аетика ҵасгьы иашам. Зны-зынла администрациақәа рхадацәа анеизигалак исыӡбахьеит, Рауль Џьумка-иԥа ԥсышәала мацара имҩаԥимгеи ҩынтә-хынтә. Аха нас, уара иара уирбеит, уи зымҩаԥигаз уаҳа ус имаӡамкәа акәым, абызшәа хьчатәуп. Саҭамыз, аха дара ирҭахымзар абри мчыла ирыдуҵома, ишԥаҟаҳҵо? Мчыла ишԥарыдҵатәым? Мчыла акәӡам. Мап ацәыркуеит, иацәыԥхашьоит, иҳаздыруам. Ачынуаҩ азакәан наимгзар ҟало? Азакәан ыҟами? Азакәан здызкылада апарламент ами, аиҳабыра рами, еиқәшаҳаҭны ирыдрымкылеи? Азакәан уажәы дара иргәаԥхом ҳәа азакәан ҳаԥсахроума ҳара? Дара азакәан аҿы инагатәуп, азакәан дара рахь шҟа ииаган акәымкәа. Уи хьаҵра ақәӡам, иахьа ҳанаауазгьы еиҭах адырраҭарахь ҳцоит ҳәа Ҭали Џьапуа-ԥҳаи сареи аҳәынҭқар ахада ҳиацәажәан ҳааит. Арӷәӷәара, арӷәӷәара, арӷәӷәара ҳәа шәҳәа, иҳәеит, аринахысгьы. Иара ҷыдала уажә иҟоу ахылаԥшра анаҩсангьы иҵегьы аструктурақәак ҟалоит, иҵегьы ирӷәӷәахоит, абиуџьет аҿгьы ирӷәӷәахоит, ҷыдалатәи ахылаԥшра ашьҭалоит, аӡәгьы игәы иаанамгааит, иҳарԥсыҽуеит ҳәа. Уажәы еихәлахарак ҟалазар ҟалоит, ҳазлоу жәбоит, аха хьаҵра ҟалараны иҟаӡам. Уи ачынуаа ирдыруан. Иззымдыруа ирҵаат, насгьы акурсқәа еиҿаҳкаарц ауп, абыржә ҭагалан инаркны иахьынӡаздыруа аицәажәара ҳамоуп, лшарақәакгьы, аха ачынуаҩ, аԥсуа ҳәынҭқарра абриаҟара зхызгахьоу аструктураҿы инеиуа акурс ҟалаанӡа ҳәа дмыԥшыроуп. Иара диԥшаауеит, иҭаххар. Ихала ани рхәыҷқәа, саҭамзааит, ргәы иалымсаца, саӷьцәаны сцәажәозар ҟалап, аха ари ҳаџьбара рзыхҟьаз жәдыруеит, шәа шәгәы ԥызжәо зегьы. Ахәыҷқәа аҵарахьы ианырышьҭуа алимит, акгьы хәыҷык иҳарӷәӷәоит анаҳҳәа, арепетиторцәа рыԥшааитеи. Ҿырҳәалагьы иддырҵеитеи. Нас ани ихәыҷы ирҵозар, иара изымдыруа дахьынӡатәоу, ҿҳәарас иамоу изымдыруа дтәазар ҟалома, иҵарами? Аҵара иарбан иузымҵо, аԥсуа бызшәа ицәгьоуп рҳәеит, аԥсуа бызшәа цәгьаӡам, иуадаҩӡам. Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа, ишедеврқәа, Ражьден Гәымба иаԥиҵаз ашәақәа, ҳфольклор ашедеврқәа, абри зегьы ҳадиаспораҿы иҟоу, ана иҟоу, ара иҟоу, абри зегьы ҳазхәыцыр, аԥсуа бызшәа иуадаҩуп, ихьанҭоуп ҳәа зҳәо диашаӡам. Даҽа ганкахьалагьы ирыцҳарахеит, иара иҟазара, изанааҭ бзианы идыруазар, дазҟазазар, ибызшәа ахьизымдыруа азыҳәан аҭыԥ ахь, аҭыԥ имоур, дзымнеир, уигьы рыцҳароуп. Леонид Шамил-иԥа, иацышәҵа атема. Ҳа, шәхәыҷы илаҳамҭеит, аха нас. Уа илахьгьы ҳнеиуеит, уи дысхамышҭӡеит. Иааркьаҿны исҳәарц исҭаху иоуп. Абри, нас, уажәы ара иахьа ҳаизара аҟны абызшәа шыӡбатәу апроблема зегьы шаҳзымҳәо, уи ҳара ажәҩан аҟнытә ҳшымылбааз еилкаауп, аха акызаҵәык уажәы изхьасырԥшуа сҭахуп. Џьоукы-џьоукы иара ҳара ҳаҩнуҵҟа ргәгьы былуеит, егьпатриотцәоуп рыԥсадгьыл азын, абри аха аԥсшәа ззымдыруа убысшәа ргәы иабоит, абри абызшәа дара ирзымдыруа, дара рымацара ирпроблемоушәа ирыԥхьаӡоит. Уи ус иҟаӡам, шәааи ҳнашьклаԥшып абызшәа ззымдыруа икәша-мыкәша имҩаԥысуа аҭыԥ. Ҳара Аԥсны ҳмаҷҩуп, ҳара аԥсышәала дцәажәом, урысшәала дцәажәом ҳәа аҩыза далаҳхӡом. Ҳа ҳауа иоума, ҳҭынха иоума? Ԥшьҩык-хәҩык аҩызцәа ҳахьеицу, иаҳҳәап, аԥсҭазаараҿы лассы-лассы аӡәы абызшәала дахьзымцәажәо азыҳәан, уи иара ипроблемоушәа ибоит, аха иааикәшаны итәоу зегьы-зегьы ирцәиӡоит рбызшәа, убри аҩыза аҭагылазаашьа рзаԥиҵоит, рбызшәала иҵегь имаҷны ицәажәо, атәым бызшәала иҵегь иррацәаны ирцәажәоит. Уи мчыла ирцәажәаӡом, аха уи аҩыза аҭагылазаашьа ҟаиҵоит. Еиҳараӡакгьы ачынуаҩы, уажә лассы-лассы ажәлар ирыхькьымсуа иаҳҳәап, аха ачынуаҩы уахгьы-ҽынгьы ажәлар ирылоу, ахыԥхьаӡара рацәа есымша ирыҿцәажәо, уи шәазхәыц, изакә рыцҳароу, ацәажәаратә ҭагылазаашьа, абра Владимир Константин-иԥа иҳәон, апрезидент ҩынтә-хынтә иашаҵәҟьаны, араионқәа администрациа рхадацәа данрацәажәо иҳәаз. Абызшәа ззымдыруа илухаԥшыло, знык уцәажәаргьы, ҩынтә уцәажәаргьы, ну, узцәажәаӡом, еиликаанда ҳәа угәахәалакгьы, дуаӷамзар, излеиликааша ҳәа унашьҭоуп, иара иеиликаауа ашҟа хәыҷык уаниасуагь ыҟоуп. Уи даара ирыцҳара дууп. Аиҳабыраҟны инеиз, еиҭасҳәоит, абызшәа адырра мацара хымԥада иазхаӡом, аԥсышәала иҷҷаҳәа ицәажәо шаҟаҩ аадыруада, аха аус рыздырӡом. Аха абри аԥыхьагьы исҳәац еиҭагьежьуеит, абызшәеи аҵарадырреи џьарак еицкылсроуп. Иахьа ҳара ҳқыҭақәа рҟны, иаҳа аландшафт ҳәа уҳәозар, аԥсуа бызшәа иамоуп аҭагылазаашьа, атәым милаҭ дахьрыхькьымсуа аҟнынтәи, рбызшәала, џьабаа дук мбаӡакәа рбызшәала ацәажәара. Сара хатә гәаанагарала убжьы ахьысымоу убасоуп, аҵарадыррагьы ҳанала, аҵарадырра хымԥада иацзароуп абызшәа, ақыҭақәа рҟны зегь раԥхьаӡа ашколқәа даара рҵарадырратә ҳаракыра шьҭыхтәуп акы, ҩба, уаҩытәыҩса изеиԥшу адунеитә ҵарадырра ҳәагьы ыҟами, милаҭтә ҵас қьабз адырра ҳәа инҭагӡаны адагьы изеиԥшу ауниверсалтә дыррақәа, дарбан милаҭзаалак иззымдырада ԥсыхәа змоу, убыс иҟоугьы излауала аиҭагарақәагьы рышҟа ииҳамгар амуазар ҟалап, ихадоу џьара хырхарҭақәак, ауаҩы излаиаҳаз, адырра злаиоуз абызшәа лоуп излеиҳәо. Даара ицәгьоуп бызшәак ала аҵарадырра иоуа, иҵарадырра даҽа бызшәак ала ирсаны ауаа рҿынагара даара иуадаҩуп. Иааулакгьы комплекс иҟаҳҵароуп убыс, ҳҵарадырра ҳбызшәала иҳауа, усҟан даҽаӡәы ианиԥаагалогьы ҳҵарадыррагьы, ҳусгьы ҳаналацәажәо, ҳбызшәала иаҳҭартә аҭагылазаашьа ҟалоит. Абра шәахьцәажәоз абызшәа цәгьаӡам, имариоуп, агьиҳәа хшыҩҵак аашәырԥшит, аҵара зҭаху иҵоит ҳәа. Ҳдырраҭара далахәуп Ҭырқәтәылантәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь нхара иааз Еџье Ҭраԥшьԥҳа, аҵарауаҩ қәыԥш. Еџье, бара аашықәса ҵуеит Аԥсны быҟоуижьҭеи. Арахь данаауаз Еџье аԥсшәа лыздырӡомызт, аурысшәагьы лыздырӡомызт. Ара данааи, аԥсшәагьы лҵеит, аурысшәагьы лҵеит, уимоу аԥсышәала адиссертациа ахьчара баҿуп, иашами? Абри ицәгьазма ахатәы бызшәа аҵара, уадаҩрақәас ибыԥгылеи убри ианыбҵоз, ишԥабылшеи? Сара ишәҳәаз еиԥш исыздырӡомызт аԥсуа бызшәа, аха арахь санаауа, аԥсуа бызшәа урокқәа рахь сыныкәалеит, сцеит. Ус исҵеит аҩаша, аԥхьаша. Исҵеит аԥсуа бызшәа, са санаазгьы аԥхьа есымша ирҳәон аԥсуа бызшәа даараӡа ицәгьоуп, аурыс бызшәа иаҳа имариоуп, аԥхьа убри ишәҵароуп, убри изҳәаз аратәи аԥсуаа. Аха нас егьырҭ Ҭырқәтәылантә иаазгьы ус аҳәара иалагеит. Аԥсуа бызшәа ицәгьоуп, аха сара абас схәыцуеит. Аурыс бызшәа аиеи ирҵоит, аха иабанӡа ирҵоит? Ну, имариоу ацәажәашьа ирҵоит. Сцеит, сааит, стәоуп, убас, убри ауп. Убри ирҵозар, ирылшозар, аԥсуа бызшәагьы убриаҟара ирҵоит, ус ицәгьаӡам. Егьыс ҳахәаԥшыр, аграмматикалагьы аурыс бызшәагьы даараӡа иуадаҩуп, имариаӡам. Убри азыҳәан аԥхьа аԥсуа бызшәала иалагароуп, нас егьырҭ бызшәақәа зегьы ирҵалароуп. Аиеи, конечно, ибзиоуп бызшәа издыруа адырра ибзиоуп, аха насгьы ҳара ҳанаауаз 2008 шықәсазы, са сеиԥш шьоукы иҟан. Ара программа зынӡа иҟаӡамызт абызшәа азыҳәан. Сара аусура салагеит аԥсуа институт аҿы, шықәсык абызшәа исҵеит. Аха аинститут аҿыгьы программа зынӡа рымаӡамызт. Абызшәа азыҳәан сабацо, изласҵо, иҟасҵо, зынӡа даргьы программа рымаӡамызт. Нас университет аҿыгьы программа иҟаӡамызт. Уажәыгьы иҟаӡам. Абар апроблемақәа ахьцәырҵуа. Проблемақәа, аиеи. Нас Ҭырқәтәылантәи иааны ара аҵара ирҵар изҭаху иҟоуп. Есымша ус саргьы исазҵаауеит дара, абызшәа мацара, абызшәагьы иаҳҵарц азыҳәан ҳанеир ишԥаҟоу ҳәа. Аха убри азы программа ҳамаӡам, абызшәа азыҳәангьы. Нас ауниверситет иҭаларц азыҳәан аԥхьа аԥсуа бызшәа ирдырроуп, ма аурыс бызшәа ирдырроуп. Аха акгьы иҟаӡам убри аганахьала. Еилкаауп. Нас ишԥабҵеи бара уахь апрограммақәа ыҟамзар, егьизар, аԥсуа ҭаацәара аҿы бынхон, хьаҳәа ԥсышәала ицәажәоз, убри быцхраама? Сара Инна Ҳаџьымаԥҳа лыҩныҿы сынхон, ҩышықәсгьы сынхеит. Дара есымша аԥсуа бызшәала ицәажәон аҩнаҿы. Ус исҵеит насгьы, усҟан урокқәа ҳцон Нона Ҭхәазба, Саида Аџьынџьал арҵаҩцәа ус ҳаман. Сара убас исҵеит, аха ашкол сцозшәа сҵаны исҵон аԥсуа бызшәа. Еилкаауп. Убри азҵаара маҷк саргьы сазааҭгылар сҭахуп, абызшәа арҵара. Ҳәарас иаҭахи, иарбанзаалакгьы абызшәа ззымдыруа, ҿыц абызшәа аҵара ауадаҩрақәа ацуп, уи аԥсуа бызшәа мацара акәӡам, иарбанзаалакгьы абызшәа уҵарц азыҳәан, жәаха ҽнак адырраҭараҿы илҳәан еиԥш, даараӡа иуҭахызароуп иуҵарц. Иуҵарц уҭахызароуп раԥхьа, нас ауп иануҵо. Ҳара ҳҿы ирымҳәои абри, абызшәа уҵарц азыҳәан иара изҳәо урылазароуп ҳәа. Ҳара ҳҿы англыз бызшәа рҵоит, изҳәо ишрыламгьы. Аԥсуа бызшәа рызҵаӡом, унҭыҵыр иззуҭаху унаидгыланы ԥсышәала уиацәажәар ҟалоит, аха изхысҳәаауа уи даара иуҭахызар, иузырҵашагь дуԥшаауеит, иахьуҵашагь уԥшаауеит. Уи акы, ҩба, уи иаанагаӡом аҳәынҭқарра аҭакԥхықәра адамзароуп абызшәа рҵара азыҳәан. Ҳбызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳҳәазар, аҳәынҭқарра иалнаршароуп абызшәа азҵара зҭаху зегьы рзыҳәан абызшәа рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара. Убри амҩа ҳануп, ирласнгьы убарҭ реиԥш иҟоу акурсқәа, ну, сентиабр азыҳәан аиҿкаара ҳгәы иҭоуп, абыржәы арҵагақәа зегьы реиқәыршәара иаҿуп, еиуеиԥшым агәыԥқәа. Уи иахьа акәӡам ианалагаз. Акыр шықәса ҵуеит, ари 15-20 шықәса раԥхьа излагаз усуп, аха маҷк, ишԥасҳәари, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан ишахәҭаз еиԥш аҟара ахылаԥшра амоуит азыҳәан, иахьа хәыҷык ихьысҳан иҟоуп, аха зегь акоуп, иаԥҵоу арҵага шәҟәқәа рацәоуп, аметодикатә цхыраагӡақәа ыҟоуп, арҵаҩцәа иазыҟаҵоу рацәаҩны иҟоуп. Ажәакала, иахьа иҳамоуп аҭагылазаашьа арҵаратә курсқәа раартра азыҳәан. Ҩба-хԥа аусуратә гәыԥ аусура иаҿуп иахьа, еиуеиԥшым аметодикақәа рыла арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара азыҳәан. Иҳазхома убарҭ ацхыраагӡақәа роума, арҵага шәҟәқәа роума, насгьы ахәыҷқәа ирышьашәало абри, ахәыҷқәа бызшәа иаднаԥхьалартә иабанӡеиқәыршәо, абри маҷк ауадаҩрақәа ацымни? Ҳәарас иаҭахузеи, уи иҳазхаша арҵага шәҟәқәа англыз бызшәа рҵаразын иахьа уажәраанӡагьы иҿыцу аметодикақәа ҟарҵоит, иҿыцу арҵагақәа ҭрыжьуеит, адунеи зегьы иддырҵахьеит, аха зегь акоуп, уи амҩа иануп, аус адырулоит. Уи аҟынтә уи иҳазхаша ҳәа ианыҟало аамҭа сыздырӡом, аха иахьа еиуеиԥшым агәыԥқәа ахәыҷӡақәа рзыҳәан, ахбыџқәа рзыҳәан, абызшәа зынӡа иззымдыруа рзыҳәан, еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рзыҳәан, иддырҵарц азыҳәан агәыԥқәа аусура иаҿуп арҵагатә цхыраагӡақәа рыҟаҵара азыҳәан. Убрахь иаҵасҵар сҭахуп, иара абызшәа арҵара рҵароуп, аха иара аԥсуа школ апроблема. Даараӡа иҵарны иқәгылоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа уажәраанӡа зыӡбахә уҳәоз, Леонид, абызшәа мыруганы, усугатә бызшәаны иҟаларц азыҳәан уи ала аҵара иоуроуп ауаҩы. Ҳара аԥсуа бызшәеи алитературеи рымацара дырҵаны, ахәыҷқәа егьырҭ зегь тәым бызшәала идырҵаны, нас аԥсышәала ицәажәаны, аԥсышәала аус руны, аҳәынҭқарратә бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәаны иҟаҳҵоит ҳәа ҳзалагаӡом, иаҳзыҟаҵаӡом. Уи аҟнытә аԥсуа школ аԥсуа школны иҟалароуп. Убри азыҳәангьы даараӡа аусурақәа цоит иахьа, нас официаллагьы ицәыраҳгозар акәхап, еиуеиԥшым апроектқәа ыҟоуп. Сгәы иаанагоит, уи амҩагьы иаҳнаҭо даараӡа ирацәахоит ҳәа. Дырҩегьых абызшәа арҵараҿы ашәҟәқәа, арҵага шәҟәқәа рымацара ракәымкәа, акомпиутер аҿы еиуеиԥшым апроектқәа ыҟоуп, аусуратә гәыԥқәа аус руеит, ашрифтқәа, аусура азыҳәан аус шәҟәқәа реимдара азыҳәан аҳәынҭқарраҿы аҳәынҭқарратә бызшәа аус аурц азыҳәан ахархәара зауша ирацәаны аусмҩаԥгатәқәа ирҿуп иахьа. Уи уажәы зегьы ҳрылацәажәар ҳҭахуп, ҳәарас иаҭахи, аха сгәы иаанагоит, убарҭ зегьы хәҭа-хәҭала уашьҭан ицәыраҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит ҳәа. Нас ара шазгәаҳҭаз еиԥш, ари азҵаара аӡбара нас комплексла иазнеитәуп, аха ахәыҷбаҳчақәа русуроума, аҭаацәа рхы иадырҵо, ирыду аҭакԥхықәроума, ашколқәа, арҵаҩцәа, арҵагатә шәҟәқәа, ацхыраагӡақәа, урҭ зегьы, абарҭ зегьы рҟынтә иаҳа ихьысҳау иарбану, аус иаҳа иабахьысҳау шәгәаанагара, нас шәаргьы, Леонид Шамил-иԥа? Сара ус сгәы иаанагоит, ара Наталиа Шьаликәа-иԥҳа илҳәеит. Апроект ҿыцқәа цәырҵуеит, егьиуеит, абри абызшәатә хеилак ҿыц, ҳәынҭқарратә хеилак ҿыц иҟоу, нас иреиӷьу ҳҵарауаа, ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы убри алоуп, ҳинтеллигенциа. Убри иаҳаӡбаз иара аҳәынҭқар ахадагьы далахәын. Убри ашьҭахь уа зыӡбахә ҳҳәаз, уи аахыс лара дааижьҭеигьы ицәырылгаз аидеиақәа, апроектқәа, абарҭ адгылара зегь роуеит, абри ашрифтқәа ртәоума, акомпиутертә системоума, аҳәынҭқар ахада иҿы илыман даннеиуа, са издыруеит, ҳаицнеилоит зны-зынла, егьа иуадаҩзаргьы ԥарала-шьарала. Садгылоит, иахьыҟазаалак аԥара сыԥшаауеит ҳәа абас агәацԥыҳәара ҳаиҭоит. Избанзар, урҭқәа еицны, амарҭқәа зегьы еицны иҟамлар, акы ахала, хырхарҭак ала абызшәа шузышьҭымхуа иаргьы идыруеит, ҳаргьы иаадыруеит. Иара иҭыҵуа ашәҟәқәагьы, абызшәатә фонд иҭнажьуа иаҳҳәап. Ыҟами, нас, абри 20 шықәса раахыс иҭыҵыз агьиз. Имаҷымкәа иҭыҵхьеит, аха абра зеиӷьасшьарак аҳасаб ала аҳәынҭқарратә телехәаԥшреи арадиои реиҳаб џьара дтәоуп. Сара уаанӡа иаҳҳәаргьы амуеи, аха нас ҳтема инадҳәалан исҳәарц исҭаху. Убырҭгьы иреиӷьқәоу ами, иреиӷьқәоу исахьаркны иҟаҵоугьы. Абарҭ рекламатә ӡыргага аҳасабала аԥсуа телехәаԥшрала ицалар бзиоуп. Иаҳҳәап, иреиӷьу шәхәыҷтәы шәҟәык ҭыҵит. Маҷк иҭыҵӡом, ана инаганы ашколқәа ирырҭоит, библиоколлектор иарҭоит, ҽаџьара инеиуеит, адәқьанқәа рҿы иқәуп, аха са усазҵаауазар, ара аурыс шәҟәы ҩны ҟаҳҵеит, егьит, нас уи бзиоуп, аха аԥсуа шәҟәы ҩнгьы ҟаҳҵароуп. Аԥсуа хәыҷтәы ашәҟәы аҩны ҳәа ахьӡҵаны, дәқьан хәыҷык, ашәҟәыҭирҭак ҟалароуп. Убрантә шәнеины шәара апрезентациа ҟарҵозар, егьиуазар, ҷыдала ахцәажәара азыжәуа, знык, мызкахь знык азхаӡом. Иара идеиак аҳасабала, са сшәынтә исҳәахьеит, аурысқәа зны иҟарҵахьеит Урыстәылатәи аҩбатәи телехәаԥшратә канал ала Тиутчев, Ахматова, Блок рпатриоттә жәеинраалақәа зегь шеибгоу акәымкәа, ԥшьба-ԥшьба, ааба-ааба цәаҳәа рышьҭуан, иреиӷьу актиорцәа арԥхьаны. «Родная речь» ахьӡын, убыс иалагон, дырраҭарак алагацыԥхьаӡа иныбжьагыло, иныбжьагыло, иныбжьагыло ицеит. Аха урҭ рыбызшәа аӡӡом, усгьы ашәарҭақәа акы ацуп, аха иахьа иалагалан уаҵәы иаҟәырхыр ҟалоит. Ҳара усазҵаауазар, Хмыҷ шәарыцаҩ ныҟәаҩы ацыԥҵәа хоума, Шьынқәбеи итома, Рушь Бесмыр итома, Таиф итома, иреиӷьу иҳамоу, абри антологиаҿы Мушьни Лашәриа иеизигаҿ убри еизганы иҟоуп, Анцәа иҟны ҩынтәгьы иҭыҵхьеит, ацыԥҵәахақәа иаҳа ауаҩы иҿаҿы иааиуа, иԥыҵәҵәа-ԥыҵәҵәа-ԥыҵәҵәаны, зны-зынла иҟашәҵоит уи, аха системак аҳасабала рекламаны ицалар, амни амобаили иахьӡуи Аквафони, даара пату рықәсҵоит, урҭ ҳаекономика шьҭырхуеит, аха амобаили Аквафони рыла ҳара ҳбызшәатә политика уи амацарала иаҳзышьҭыхцом. Урҭ акультура иадгылоуп, дара маҷгьы апроектқәа ирыдымгылаӡац, аха ҳара ҳлитература ӡыргаӡам. Ҳара зны-зынла ҳлитература ҟәыншьаны ҳзалацәажәо, аԥсуа литература аҟара аҳаҭыри асахьаркыратә гьама ҳараки шәышықәса рыла ицәырызгаз, шамахамзар ҳакәша-мыкәша иҟаӡам убри аҩыза ашәҟәыҩҩцәа дуқәа аҵагылеит аԥсуа литература еиԥш етапқәа раан. Ус анакәха, дара рҩымҭақәа иреиӷьу ҳаныхәыҷқәаз ҿырҳәала бзиа ибаны иаабало, иахьагь ҿырҳәала иаҳҳәало. Урҭ ҳара-ҳара ҳабжьара иаҳҳәо ахәаӡом. Абра ицалароуп ателехәаԥшреи арадио рҿы иԥшӡаны, ихааны, формак азыԥшааны, ахәыҷқәа ираҳауа, аду иаҳауа, аԥсшьаҩы, атурист иаҿеикыргьы, абарҭ ирҳәо закәи ҳәа интерес ишьҭихуа иҟаҳҵароуп, абызшәа ӡырзго алитература, амузыка иӡырнагозароуп. Амузыка ҳаикәшеит, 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 аха аҿыцқәа абыржәы Анри Гәымбагьы аҷкәынцәа ҿуп, анцәа иџьшьаны иаҵагылеит, аха акомпозиторцәа уи ҳаргьы ҳуалуп, аҳәынҭқарра даара аус ауроуп, избанзар абызшәа ӡырзго раԥхьа игылақәа милаҭтә музыкоуп. Милаҭтә музыкоуп. Нас абни инаԥшьны исҳәоит, Адгәыр Какоба иҟаиҵаз классцыԥхьаӡа аԥсуа бызшәа рҭиуа иҟаимҵеи? Џьоукы рҳәеит, изакәызеи иҟаиҵаз, егьырҭ иҟаиҵа, аиаша ҟаиҵеит ауаҩы. Ҳбызшәа пату ақәҳҵар ҳҭахызар, ахәыҷы аԥышәара аниҭиуа, егьи ицәыцәгьазаргьы, ԥшьба ҳәа иҭиргьы, ари акласс аҟынтә, нас егьи акласс аҟынгьы иҭиуа иҿынеихар, нахьхьынӡа днанагоит, ибызшәа ихы агәра иго аҟынӡа днанагоит. Аԥсуа школ аконцепциа Арӡынба ихаан иҟарҵаз, Саӡба Ивани, Беслан Дбари, егьи урҭ аҷкәынцәа иҟарҵаз, иахьа акык-ҩбак умырҿыцуазар, зегь хианы ҳаԥхьа ишьҭоуп, ишьақәырӷәӷәоуп Арӡынба иусԥҟала. Иаашьҭыхны, ҳнықәныҟәан ҳҿынҳхароуп, ашкол зынӡаск ишьаҭанкыла иҳамԥсахыр ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Избанзар, иахьа изладҳарҵо аҩаӡара азхаӡом. Егьырҭ акласс, ахәбатәи акласс ҟаҳҵароуп иаҳҳәап. Иаразнакы зегьы ҳархыԥан ҳазцом, ахәбатәи ҳалшартә ҳаҟами, ахәбатәи акласс амаҭәарқәа ԥсышәала рыҟаҵара, агеографиа, аботаника ҳзеиҭеигеит Пиотр Кәыҵниа, анатомиа ҳзеиҭеигеит. Убырҭ аларҵәара рҭахуп. Урҭ дзырҵо ауаа азыҟаҳҵароуп, идзырҵо. Ашәҟәы ҭыҵит, аха идзырҵода ашкол аҿы ԥсышәала? Апроблемақәа даара ирацәоуп. Шәара, Леонид Шамил-иԥа, иашәҵаны ишәҳәарц ишәҭаху? Ну, сара, хымԥада, Владимир Константин-иԥа сиқәшаҳаҭуп, ателехәаԥшра аресурсқәа иамоу, алшарақәа ирымоу инагӡаны ҳхы иаҳмырхәаӡацт макьана абызшәа ацхыраара аганахьала. Акы ҳара хаҭала иҳагугьы акы, ҩбагьы, иара абри аҟара нас аԥсуа бызшәа аизырҳара азыҳәан хазы аҳәынҭқарра иаԥнаҵаз организациа ыҟоуп. Иара убригьы абраҟа программак уаҳа ахы иахьазанамырхәоз маҷк иџьасшьоит. Уи зегьы аӡә шԥныҳәас исҭар сҭахӡам, зегьы макьана иҳагу ауп, хара имгакәангьы уаҩы ирҽеиртә еиԥш иҟоу аҭагылазаашьоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аха еиҳау проблемас иҟоу ҳәа аԥхьа баналацәажәоз, сара абас бнысхәыцуан, нас, шьҭа ҳаргьы ҳхәыҷқәаӡам, хьаас иҳамоу, Аԥсны аҩнуҵҟа сара даҽа ганк шәызхьасырԥшырц сҭахуп, иаҳзеиԥшу проблемакны иҳамоу ҳәа. Ҳара маҷк аԥсуаа аус ҳаҟоуп, иарбан усзаалакгьы, аус ӡбара азыҳәан абри ҟаҵатәуп ҳәа, нас иарбанзаалакгьы ауаҩы зны ихшыҩ иаӡбоит, нас уи ихшыҩ иаӡбаз анагӡара далагоит. Абарҭ аҩбагьы еицызароуп ианакәзаалак. Теориала ибзианы ишьақәгыланы уаҩы идикылар ауеит иуӡбаз ибзианы, аха апрактикатә хархәарахь ҳанеислакгьы, абри ажәак ыҟоуп мониторинг ҳәа, агәаҭара, раԥхьа ҳахшыҩ иаӡбаз, раԥхьа ҳнаӡарц ахьаҳаӡбаз, ҳнеиаанӡа ҳазқәылаз амҩа ҳахшыҩ раԥхьа иаӡбаз ҳнанагома, ҳнанамгома? Теориала иаҳаӡбаз апрактика аҟны шаҟа ахыза рҽеиуазеи? Ҳашьклаԥшны шьаҿацыԥхьаӡа, апрактикахь ҳанеис нахыс, шьаҿацыԥхьаӡа ҳахылаԥшны, иҳаураны иҟаз алыҵшәа ҳәа ҳзықәгәыӷыз ҳанаҭо, иаҳмынаҭо. Абри даара ирацәаны иҳахьлоит. Иахьакәзаалакгьы, саҭамыз, иара аекономика аҟынгьы ус ҳҳәалоит, абри ҟаҳҵар, абриаҟара ҟәрышь ҳауеит ҳәа. Ианакәзаалакгьы ҳахшыҩ иаӡбаз акырӡа еиҵаны иҳауеит акәымзар, еиҳаны инҳауа даара имаҷуп. Абри хәыҷык аԥсуаа иҳагуп, аԥсуаа ҳәа ахьысҳәо саҭамыз, аха ибзианы исыӡбызар, иҟасымҵеи ҳәа аанаҳарго аҟнынӡа дараӡам, раԥхьа иаҳаӡбаз дара убриаҟара ҳақәгәыӷуеит, нас ҳхьаԥшны ҳахәаԥшӡом. Абызшәа еизырҳара азыҳәан акомплекстә зны апрограмма ҟаҵазар, абри ҟаҳҵар, абри ҟаҳҵар, абри ҟаҳҵар, абарҭ зегьы аус еицыруар, ҳбызшәа еицышәҭуа ишьҭнахуеит, еиқәнархоит ҳәа ҳахәаԥшуеит, аха дара шаҟа еффект арҭо, шаҟа ҳарҭеи аҵыхәтәан алыҵшәаҟны абригьы ҳахылаԥшлар цәгьаӡам. Избанзар, нас ҳаналацәажәоз убриаҟара ҳақәгәырӷьан ҳалацәажәеит, алыҵшәа ишаламҵаз анаабо, алацәажәарагь ҳааҟәыҵны, иааҳхаршҭны, ных-ных даҽа иҿыцу акы ҳалацәажәап ҳәа ҽа хырхарҭак ҳақәлоит, иарбан хырхарҭазаалакгьы аҵыхәтәанынӡа ухылаԥшны ианоумга, аԥхьагьы ҟәышраны иӡбызаргьы, алыҵшәа унаҭаӡом. Хәыҷык исҭахын иарбан усзаалак абри аҩыза амониторинг захьӡугьы ҳхы ҳмыршҭырц, ҳахылаԥшларц, ҳахы иаӡбаз аҵыхәтәанынӡа ишынаҳагӡаз. Сара ҳаиҭаласхьаԥшырц сҭахуп ҳасас қәыԥш, абра нас иаҳҳәеит, иазгәашәҭеит, абызшәа аҵара зҭаху, изҭахыҵәҟьоу иҵоит. Аха иара убасгьы ауаҩы изаԥҵазароуп уи ирмариан, дымгәаҟкәа, иманшәаланы иҵарц азыҳәан. Еџье, бара иҳабҳәар сҭахуп, абри бхатәы бызшәа ара Аԥсны унхар ауеит аԥсшәа узымдырӡо. Ауаҩы дынхар ауеит, дынҵыр ауеит кәаԥӡа. Бара бааит, ибҵеит, абри бхатәы бызшәа ахьыбҵаз аԥсҭазаараҿы иабабыхәеи? Сара аԥсуа бызшәа исҵеит, сара аусураҿгьы, сыԥсҭазаараҿгьы аԥсуа бызшәала сцәажәоит. Зегьы сусқәа аԥсуа бызшәала ҟасҵоит, зынӡа проблема сымаӡам, иҟаӡам. Аха ирҳәон, иаҳҳәап, аҳәынҭқарратәи аусқәа шәымаӡар, аԥсуа бызшәала акагьы шәыҟазгашәӡаӡом. Аха убригьы иашаӡам. Зехьынџьара аԥсуа аус руеит, зехьынџьара аԥсуа бызшәа издыруа иҟоуп. Зынӡа проблема иҟаӡам убри аганахьала. Аха сара даҽа исҳәар исҭаху иҟоуп, изымдырӡакәа, шьоукы иргәаԥхаӡом, аха даҽаџьарантә иааз атәым тәыла аҟынтә иааз, атәыла уаҩра изҭаху аԥхьа абызшәа иҵароуп. Сара убри закәанк иҟаларц, аха иҟоуп, аха. Аус ауама? Аиеи, аус ауама? Уи инацҵаны, убри атәыла уаҩратәы са исҳәап, бажәа набыгӡа, зны иҵегьы акры бҳәозар, сгәы. Атәыла уаҩра азкны. Убригьы атәыла уаҩра иазкны Ҭали ибзианы илдыруеит, Ҷыпоуԥҳа, иахьыҟоу иара ахеилак, акомиссиа аҵара аминистрраҿоуп. Абызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа, атәыла уаҩра заур зҭаху арзаҳал алаиҵоит, убра ихадарақәоу раԥхьа игылоуп, уи Арӡынба ихаан ианырҵаз усуп, абызшәа дырра. Абызшәа уажәы ҭаацәашәала иаҳҳәозар, абри атәыла уаҩра иашьҭоу Аԥсны азыҳәан џьашьахәык ҟаиҵазар, фырхаҵарак ҟаиҵазар, инҭырҳәцааны апоетк иаҳасабала иудырроуп ҳәа аӡәгьы иеиҳәаӡом. Аха атәыла уаҩра иҭахызар, ҽа ҳәынҭқарраҿы унеир, Ҭырқәтәыла уца, Америка уца, Голландиа уца, хатәы бызшәа узымдыруазар, ааигәагьы унарышьҭуам, ус ами? Ҳа ҳҿы хәыҷык илаҟәхеит убри аанда, аамҭак азы. Иахьа арӷәӷәара аус цоит. Арӷәӷәара убыс ицоит, аминистргьы ихаҭыԥуаҩ Агәарамиагьы, Какобагьы зны ҳаицәажәап рҳәан иааит. Иҟои абри ҳарӷәӷәар ҳҭахуп, угәы иаанагои аԥҟарақәа абызшәаҭира атәылауаҩра азыҳәан? Ишәырӷәӷәа сҳәеит, нас уаҩы дызмыхәо акәымкәа, бжьаратәны, текстлоума, ҽакоума, аԥхьашьа идыруа, ацәажәашьа идыруа, елементартә, аминимум ҳәа шырҳәо еиԥш. Идырӷәӷәақәеит, аха иаашьҭыхны уахәаԥшыр, са исдырбеит, уаҩ дызмыхәо ҳәа егьыҟаӡам. Атәылауаҩра ус дууп, апаспорт ус дууп, иацназго, иашьашәало адырра ҵәҟьа имамзаргьы, убри уацәыԥхашьаны иумҭар ада ԥсыхәа здыруам, дара бызшәа идыруазароуп. Убри гәарҭеит. Урыстәылантәи иаауа џьоукы, уи хырзаманк ҟазҵаз, абри еибашьыз улацәа хҩаны иуҭап, аха уиаҟара уи иашьҭам, абра џьара ҳадгьылқәа ирышьҭоу, абри ҳатрофеитә уадақәа ирышьҭоу роуп еиҳарак инеиуа, са избоит, убри ҽыҵгас иҟаҵаны, тәылауаҩра амни иигаз анхарҭа злашьақәирӷәӷәаша. Аха усгьы акәзаат, егьысгьы акәзаат ҳәа акомиссиаҿы идырӷәӷәеит. Иандырӷәӷәа, ишамуа рбан, ишамуа ирымҭир минимумк, ирҵо иалагеит. Ирҵо иалагеит, шамахамзар, нас уа кык-ҩбак џьара ҟамлазар, са исыздырам, уа џьара рыцҳарак ҟамлазар, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан даара рылахь еиқәны ицоит ԥыҭҩык. Иаҳзымҭиит ҳәа. Аха аҵара иалагоит, са избеит, исҵап ҳәа иашьҭалеит. Аурысқәагьы ашьҭоуп ԥыҭҩык. Ирҵаат, аурыс аԥсуа бызшәа иҵазар, егьыс Аԥсны аҿаԥхьа лшамҭа дук имазар, изиумҭои уигьы, нас Урыстәылеи ҳареи ҳаишьцәазар. Изхысҳәааз убри азҵаара убыс иҟоуп. Уи шәҳәа сақәшаҳаҭуп сара, аха дара, арӷәӷәара цоит, ижәдыруазаап, дара ус баша ишиҭаху иҳацәқәнырҳәоит, ҳагьдырԥхашьоит, убас иаауа, Аԥсныҟа анхара иаауа. Дара ара инхо аԥсуаа рхатәы бызшәа рыздырӡом, ҳара вбас иҳарҭои ҳәа. Ус анырҳәогьы, аха азакәан зегьы рзын еиҟароуп. Азакәан, уи, азакәан, хымԥада, иааз изыҳәангьы, ара иззымдыруа бзиара ҳҳәама ҳара ҳахьтәоу, абри абжьарак иззымдыруа иҳанармыжьуа аҟынӡагьы аҽԥныҳәа раҳҭеит. Иахьышәзымдыруа бзиоуп ҳәа раҳҳәама ара инхо? Шәеилыскааит. Иахьа ирыздырам, ахәыҷы рхәыҷқәа ирызҳауеит, аҷҷаҳәа ицәажәо иҟамлогьы, дара игәнырымго, дара иззымдыруагьы, иззымдыруа шаҟа ауаа дуқәа ҳамада аԥсуаа Аԥсны аҭоурых аҿы рыхьӡ ыҟоу, изымдырқәоз аҟан еиқәысԥхьаӡо. Абра, еџье, бхатәы бызшәа ахьыбдыруа бабарманшәала егьи ҳәа ус баша сымҵааӡеит, абра даҽа хшыҩҵакык ҳазааҭгылар сҭахуп. Абри абызшәа иҟоуп издыруа, аха ицәыԥхашьан изҳәо, иҟоуп иззымдыруа, аха аҵарагьы усҟак аинтерес змам, избан акәзар, аӡәгьы дымгәаат, уигьы ыҟаҵәҟьоуп. Маҷк ҳхатәы бызшәа зацәазымшьо, абри аҩыза азнеишьа, абас еиԥш акомплекс зыҟалеи шәа шәгәанала, абас ҳзацәыԥхашьои, иԥхашьароушәа абас ҳзазнеиуеи абри? Џьоукы убыс ргәы иаанагоит, аԥсшәа идыруазар, уи усҟак аҵара имаӡам ҳәа. Абасгьы згәы иаанагақәо ыҟоуп, ус иҟоу ауаагьы маҷӡам. Сгәаанагара шәасҳәап. Абри аибашьра ианалагагьы, ҳажәлар, ҳмилаҭ аԥсреи абзареи анрыбжьагылазгьы, иҟоуп изеицәаҳӡо, ибналаны ицазгьы ыҟоуп, Аԥсны иалҵны. Зшьапы неинҟьаны уи иара иусмызшәа. Убри иаҩызоуп, ари, еиҭасҳәап, еиуеиԥшым амзызқәа ыҟоуп, абызшәа уаҩ иззымдыруа, изырзымдыруа. Ма рҭаацәараҿы идыдмырҵеит, рабацәа, ранацәа ирыздырамызт, мамзаргьы аурыс школ. Аурыс школгьы дызҭеиҵо уаҩы ихдырра ус иҟазар. Уи еиуеиԥшым амзызқәа, уи сара аӡәгьы гәыбӷан исҭарц азы акәӡам изысҳәо. Аха ауаҩы аԥсуа ибызшәа ахьизымдыруа ахьааимгозар, саҭарымҵаат, рыхдырра иахҟьоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи ауаҩы, нас, ауаа зегьы иԥшым. Сара издыруеит абызшәа ззымдыруа даараӡа хьаас измоу. Хымԥада, иҟоуп. Даараӡа хьаас измоу. Избан акәзар, ауаҩы убызшәа анузымдыр, уара ишуҭаху, ишухәҭоу еиԥш ужәлар узрыламгылеит ауп иаанаго, иахьӡу. Ус акәзар, уи еилызкаауа зегь хьаас ирымоуп, даараӡагьы ипроблемоуп зегьы ҳзыҳәан. Ирыцҳароуп. Аха даҽа зҵаароуп бара зыӡбахә бҳәо. Уи, саҭамзааит, ахдырра алаҟәра иатәуп, уажәшьҭа даԥсыуаӡам, иатәуп, уи ибызшәа ахьизымдыруа, ишԥарҳәо, ус дук ҟаиҵазшәа ихы иԥхьаӡозар. Сара исзымдыруа зегьы еидыскылаӡом. Саргьы, еидыскылаӡом. Аха убыс иҟоу ихдырра лаҟәуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иаԥсуара лаҟәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иааркьаҿны. Изыхҟьо, иқәбыргылаз азҵаара амзыз. Изыхҟьо, Леонид Шамил-иԥа, ихадароу амзызқәа иракәны исыԥхьаӡоит. Массала, азҩа зӡаз иан дагеит рҳәеит аурыс школ ахь иахьаауа ахәыҷқәа. Аҟәа 27 нызқьҩык аԥсуаа нхоит. Ԥшьышколк ҳамоуп, аԥсуа школк, урҭгьы макьана анцәа иџьшьаны еихоит уахь ԥхьаҟа, аха макьана ихаҭәаанагьы аԥсуа школҵәҟьаны аҟалара амҩоуп изқәу. Абыржә ааигәа аԥыза-министр, нас, Амқәаб ишҟа иқәиргылеит азҵаара, Какоба ижәбон телехәаԥшрала ахәбатәи ашколгьы ҽа школк ҳзацымлар ҟалом ҳәа. Са сахьтәаз мҵәыжәҩада сԥыруа сҟалеит, днеины ус ахьиҳәаз, избанзар, егьигьы деилкааны диацәажәеит, ԥсыхәак ҟаҳҵап, егьип изхысҳәааз, 27 нызқьҩык Аҟәа инхо хыԥхьаӡарала аԥсуаа еиҳауп ҳәа иԥхьаӡоуп статистикала. Рахьынтәи ԥшьышколк избан, изҳамам хәышколк, фышколк. Аԥшьбатәи ашколгьы хәыҷы-хәыҷла ашьҭыҵра иаҿыми, аԥсуа школхара иаҿыми, уи ҳамаӡамызт зынӡаск аамҭак азыҳәан. Нас ицәырҵит. Уара ашкол зегьы акоуп, аԥсуа школ аҿы ҽазнеишьак ыҟоуп. Уи акы, аурыс школ шаҟаҩы аԥсуаа рхәыҷқәа ҭоу шәазхәыци, аурыс школ. 1000-ҩык раҟара ахьҭоу, са иахьынӡаздыруа, 80% аԥсуаа рхәыҷқәа роуп аурыс школ иҭоу. Уи иашоума азнеишьа? Аха убри астереотип аиааира ҳаҿушәа збоит, иԥхьан Ҭали ииашаны илҳәеит, иԥхаршьуа иалагеит, иазхәыцуа иалагеит, аҳәынҭқарраҿы абызшәадырра ада ԥсыхәа шыҟам еилыркаауа иалагеит, апроцесс цоит, уи атенденциа збоит сара аргама, хәыҷык ҳара ҳаҽҳамырҭынчыр, аҳәынҭқарра аҽарӷәӷәар, аполитика ӷәӷәаны инанагӡар, ишуҳәаз еиԥш, ауаагьы рыхдырра аҽаԥсахуеит, ахдырра наунагӡа иҟаӡам идогманы, хәыҷы-хәыҷла. Нас убра акацҵаны исҳәар сҭахуп. Изыхҟьои абызшәа, аԥсуа бызшәа ашьақәҟьара? Ҳаҷкәынцәа роуп, ҳхәыҷқәа роуп изеицәаадари, избан ԥсышәала изҳамам Аԥсны аҩныҵҟа КВН? Иацы бареи сареи ҳаидтәалан ҳаицәажәон. КВН ҳахьӡ ҭнагеит Аԥсны аамҭак азыҳәан. Аблокада ҳанҭагылаз, адунеи ҳадырдырт, иааирақәа ргеит, ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟан. Иахьа шьҭа иҵегь иацҵатәуп уахь. Аха Аԥсны аҩныҵҟа, уара, ацәгьеи абзиеи араны иҟалар апроект ишԥоуԥсыхәо? Афилармониа азна ауаа изугоит, атеатр азна ауаа изугоит, ауниверситет азна аҿар изугоит. Уаалаганы урысшәала мацара аԥсуа бызшәа хәмаргас иҟаҵаны, лаф башаны иҟаҵаны, аԥсуа бызшәа шедевруп, аԥсуа бызшәа феномен, нцәахәуп, ныхоуп. Сара аныхеиԥш сахәаԥшуеит, шәара аныхеиԥш, ҳажәлар аныхеиԥш иахәаԥшуан азоуп изааргаз, имырӡакәа, аныхеиԥш узхәаԥшуа убызшәа алаф башахь ииаган. Избан, урысшәала ҳара иаҳтәым ҳааҟәымҵӡакәа, амассатә ҟазшьа аҭаны ауаа адгало, ҳбызшәа ашьаҽуа, нас телехәаԥшралагьы ҳааҟәымҵӡакәа аурыс лаф. Уара, ҳара ҳмилаҭтә ҳәынҭқарроуп. Ҳара акультура зырҿио ҳәынҭқарроуп, аԥсуа культура. Аԥсуа культура ахьырҿио иҟазаат аурыс бызшәа. Ҳара ҳаҟара аԥсуа бызшәа пату ахьақәу, аурыс литература инцәахәны иахьахәаԥшуа ҽа ҳәынҭқаррак ыҟаӡам. Пушкин дара дахьырхашҭхьоу аҭыԥқәоуп, ҳара есышықәса иныҳәақәа ҟаҳҵоит, ибзиоуп. Аурыс бызшәа Аԥсны аҟара иахьырҿиаз, ателехәаԥшраҿы аҭыԥ амазар, ашәҟәҭыжьырҭақәа рҿы аҭыԥ амазар, агазеҭқәа зегьы урысшәала иҭыҵуазар, ҩба-хԥа газеҭ ихыбжа-ҿыбжаны аԥсышәала иҭыҵуеит, егьысгьы урысшәала иҭыҵуеит, ажурналқәа урысшәала иҭыҵуеит. Интернет ҳәа ҟалан, уа ҳаԥсуа бызшәа рыцҳахәха ихьысҳан иҟоуп, аурыс бызшәа уигьы ишырыҩуа ҳаӷоу еибашоуп, ари урысшәоума, аха зегьы урысшәахеит, нас иарбан ҳәынҭқарроу ҳара иҟаҳҵо? Аурыс бызшәа иацәыԥхашьатәӡам, уи акгьы ахьӡом, аурыс бызшәа зқьышықәса ицоит, ҳара ҳбызшәа хықәаҿы ианнеилак ауп ҳара атрагедиа анҳазыҟало. Убри аҟынтә, абри амассатә ҟазшьа змақәоу, хаҭала са сахылаԥшуеит, аминистр культуреи сареи ҳааидтәалан игәаҳҭахьеит, абра Нхыҵ Кавказтәи аиубилеи ауаа анаҟа ҳанымҩаԥааго, ҳшәҟәыҩҩцәа риубилеиқәа, ҳактиорцәа риубилеиқәа аныҟоу афилармониаҿы асценари ҳахәаԥшуеит ҳтәаны, урысшәала иҩу ҿыц иааҟаҵаны, ԥсышәала ҳашьҭрақәланы, арольқәа назыгӡо ҳәагьы урысшәала иаақәа имҩаԥызго ртекстқәа аԥсшәахь аҟаҵара ҳалагахьеит. Хаҭала са сахылаԥшуеит, уа сызтәои, уи сахылымԥшуазар, егьи сахылымԥшуазар, даргьы ианрасҳәа знык, Иҟашәымҵан, бабараа, ус, ҳхатәы бызшәала имҩаԥыжәга, амҩаԥгаҩцәа. Аха зны-зынла абри ироуҳәаз аархашҭны, еиҭах урысшәала ахы инаркны аҵыхәанӡа абыржәы ааигәагьы исақәшәеит, аԥсуа шәаҳәаҩы изкыз аконцерт дуӡӡа цон, имҩаԥызгоз зегьы процентк ыҟан аԥсуа бызшәа, процент заҵәык. Егьи зегьы урысшәала иҟан. Избан? Уи даԥсуа шәаҳәаҩын, егьи аурыс ашәақәа шаауҭаху иаланы, аурысқәа гәаар ҳәа ҳшәома? Са сгәаанагара уажә иҭасҳәоит. Иахьа иҿыцу акгьы ҳаламцәажәаӡеит. Акы, ҩбагьы, абызшәа апроблема ҳаналацәажәо, аԥсуа бызшәоуп ҳазлацәажәо, аха иара абызшәа апроблема адунеи аҟны зегьы ирымоуп. Иаҳҭахы-иаҳҭахым ҳара аҳәынҭқарра ҳаргылозар, ҳәынҭқарра зҳаргыло уи ҳбызшәа азыҳәангьы, ҳҵас азыҳәангьы, ҳаизҳара азыҳәангьы, зегь рзыҳәан иагьанызароуп, иагьабызароуп. Уи аҩнуҵҟа акы агәыблара, аидеологиа, хымԥада, ахдырра, аҩбатәи аҵарадырра, аҟәышра, ауаҩ ԥсихологиа иаҵаҵәаху амаӡақәа еилкааны, убырҭ зегьы еизыркәкәаны, ҳҳәынҭқарратә амчқәа зегьы-зегьы иалҳаршароуп ҳбызшәагьы еиқәырхара, ҳахгьы еиқәырхара, зегьы-зегьы. Ҳҳәынҭқарра хазы иҟаны, уи хныҟәганы саҭамыз цәала-жьылатәи хныҟәгаганы ҳбызшәа азыҳәан даҽа ҳәынҭқаррак ҳаҳзыргылаӡом. Урҭ зегьы кны иҳацзароуп, иҳамазароуп, уи ада ԥсыхәа ҳамам ҳәа исыԥхьаӡоит. Иарбан мҩақәоу иԥшаатәу, иҵегь ҳалацәажәалозар акәхап, аха еиҭа сазыгьежьуеит. Абри ҟаҵатәуп ҳәа иаҳаӡбаз ианакәзаалак, аҵыхәтәанынӡа иҳарсап алҵшәа ҳанаҭо, иҳанамҭо, мҩабжа инкажьуа даҽак шьҭыхуа акәымкәан, абыс иҵегь инҭырҳәцааны ҳаԥхьа иқәҳаргыло, ҳахы иадаҳҵо ҳбызшәа еиқәырхара азыҳәан аусқәа иҵегь инҭырҳәцааны ахылаԥшра раҳҭаларц ҳҭахуп ԥхьаҟа. Игхатә гәаанагаразаргьы ҳбоит, лҵшәа змоу гәаанагаразаргьы ҳбоит, аус нҭырҳәцаны аҟаҵара. Ҳазлацәажәарц ҳҭаху рацәоуп, ҳәарада. Иҟоуп абри абызшәа апроблема ҳаналацәажәо ахарџь зҭаху, даараӡа аус зыдулатәу, ҿыц иҟаҵатәу. Аха иҟоуп аԥарагьы зҭахым, иара усгьы иҟоу аусқәа ахылаԥшра зҭаху. Абри инапы иануп ҳәа аӡәы имацара инаидыжьлан акәымкәа, жәлары зегьы аҵагылароуп абри апроблема, абри азҵаара, абызшәа апроблема, ҳажәлар зегьы уи аполитикаҿы дзыдгылоу аҵак амаӡам, гәаанагарас имоу, хықәкыс имоу, идеологиала дахьыԥшуа акәӡам. Ари ҳазегь ҳаидызкыло, иаҳзеиԥшу зҵаароуп, ҳҭазырхо ма ҳаиқәзырхо. Ус анакәха, дасу дахьгылоу, дызҿызаалакгьы, уажәраанӡа иаҳҳәеит, декономистума, дфилологума, дматематикума, дфизикума, дхимикума, дызусҭзаалакгьы, абри абызшәа азҵаара ҳазегь иаҳзеиԥшуп. Дасу иҳалшо иара азыҳәан иҟаҳҵароуп. Даҽа минуҭк аха ахҭнысҵоит. Иахьа зегьы ҳгәы ҳзырхьуа, уназыдгылалакгьы зегьы ирҳәо аӡыргара азҵаара, Егры Ԥсоуи рыбжьара, ҳамҩа ихадоу, ҳамҩа уананысуа, иарбан ҳәынҭқарроу уахьыҟоу угәы бжьажьо уҟазҵо, ахьӡқәа рҩышьа, абаннер дуӡӡақәа икыдурҟны ҳбызшәа аҭыԥ иарбану иамоу, ҳкультура, ҳҭоурых абанӡаныԥшуа, иаҳҳәап, убри амҩа ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа шәаныс. Акоммерциа иагеит. Убри аҟны акәзааит, икоммерциазааит, аха абызшәа ихадароу аҭыԥ амоуп, аӡыргара азыҳәан азакәан ыҟоуп. Асаҭамзаат ажәа мыцхә сҳәозар, аха убарҭ зегьы даараӡа ахшыҩзышьҭра рыҭаны ирхылаԥшны, аӡәы иҟаиҵаат ҳәа акәымкәа, сара иҟасҵо аҟны исуалу, исыхәҭоу абанӡаҟасҵеи ҳәа ҳамыхәаԥшыр, аӡәы имацара ари азҵаара, ҩыџьагьы, шәҩыкгьы ирзымыӡбо зҵаароуп ари. Жәларык еицырусу, жәларык еицҟарымҵар ада ԥсыхәа змам аус. Абри иазгәашәҭаз иара сара схаҭагьы сазааҭгылар сҭахын, иҭабуп иахьысгәалашәыршәаз ари азҵаара. Нас Аԥсны зегьы атәы акәымкәа, абри ақалақь атәы ҳҳәозар, иаҳҳәап, абаннерқәа роума, аӡыргара зну аӷәқәа роума, ԥсышәала ицәажәогьы агхақәа, уи зехьынџьара иҟоуп, агхақәа ахьыҟоу ыҟоуп, зынӡа ԥсышәала имцәажәогьы жәбап. Абри ақалақь атәы ҳҳәозар, араҟа убырҭ ртекстқәагьы дара рсахьақәа ирхылаԥшуеит архитектуреи аргылареи рзы аусбарҭаҟны. Убарҭ хылаԥшра арҭоит. Уа сасны ҭелла санрацәажәоз излеилыскааз ала, нас ақалақь асахьаҭыхҩы хада ишиҳәаз ала, дара абжьгарақәа ҟарҵоит, аилагарақәа анырбалак ирацәҳауеит, убри аҟны иаанхоит аус. Ус џьара административтә хьырхәрагьы ҳәа аӡәгьы инапы ианӡам. Аӡәгьы дузахьырхәӡом, ма џьара хараԥсак ашәароума. Ареклама азыҳәан азакәан ыҟоуп, апарламент. Аха азакәан, аха уи аус шԥауеи? Дышԥахьдырхәуеи, уаҩы забан ирықәзымгаз? Иарҳәозеи агха ҟазҵаз? Иашоуп, зҵаара ыҟоуп. Иҟоуп азакәан, аӡыргара азыҳәан, мамоу, иахылаԥштәуп. Убри ауп исҳәарц исҭаху, азакәан рнапы иануп дара. Саҭарымҵааит, ирзымхо, иаҳзымхоз апарламент ашҟа ашәҟәы ҳҩит, иаларгаларц ҳәа сарҳәан, ирымхны сахәаԥшит, уигьы апарламент аҟны иахәаԥшраны иҟоуп. Аха уанӡагьы иахылаԥшуа апрокуратура аҟоуп. Аӡыргара иахылаԥшыша ахадара аҩныҵҟа дара аструктура аҟоуп иахылаԥшуа. Аха аиҿкаара, ахшыҩзышьҭра ду аҭара, абри зда ԥсыхәа аҟамоуп ҳәа ахылаԥшра аҭахуп. Ргәы иалымсааит, ахылаԥшра агуп. Азакәан қьаадуп. Уи иахылаԥшуа уаҩы дыҟазароуп. Иашоуп, иашоуп, ахылаԥшра агуп. Иахылаԥшуа дара ирыӡбароуп. Убриоуп даргьы исарҳәаз, абри хықәкыла аӡәгьы инеигәыдҵа-ааигәыдҵашәоуп ишыҟоу. Уи дара рыҩныҵҟа ирыӡбароуп, иахылаԥшуа дызусҭада? Дара ирыӡбароуп, азакәан ыҟоуп, аструктурақәа ыҟоуп. Иахылаԥшыроуп. Нас ихаркәшап, ус ами? Ихаркәшап, нас ажәа лаҳҭап ҳҭыԥҳа, ишәара аҵыхәтәаны хԥа момент, хы-зҵаарак. Актәи, ԥсыхәас иамоу ҳәа исыԥхьаӡо. Закәанла ҳаиқәшәоуп, абызшәа азын аҳәынҭқарратә закәан замана ыҟоуп. Аконституциа иҿаҿаӡа иануп. Зегь ҳамоуп уахь. Аӡыргаратә закәан ыҟоуп. Витали ишылҳәаз еиԥш, азакәан амеханизм аҳасабала апарламент хазы иаднакылартә аус азун, шықәсқәак раԥхьа ақәҵара ҷыда механизмк аҳасабала азакәан иацны иҟоуп. 10-ҟа пункт ацуп. Иаҳзымхо иарбану? Аҳәынҭқарра ахада илшо агмыжькәа ари ахылаԥшра аиҭарцгьы планс имоуп, дагьаҿуп, аха уи имацарагьы илшаӡом. Аминистрцәа реилазаара аҿы аус амур. Уа иазгәызыбылуа ҳамоуп аҷкәынцәа, аха са излазбо ала, аҳәынҭқарра ахада иеизарақәа лассы-лассы ԥсышәала иҟаиҵоит, аминистрцәа реилазаараҿы даара иԥсыҽны, зынӡаск аминистрцәа реилазаара аилатәарақәа ԥсышәала зынӡа ианымцо ыҟоуп. Адгәыр Какоба дҩагылан иҳәеит, Арсалиаԥҳа дцәажәеит, ҩыџьа-хҩык цәажәеит, азхаӡом. Ԥхашьароуп уи. Азакәан аминистрцәа реилазаара азыҳәан азин амамкәа хазы иҟазаат ҳәа ҳәома, уа зегьы ирзеиԥшны, дара раԥхьа иназыгӡақәаша иреиуоуп апункт аҿы. Аминистрцәа рколлегиақәа, реизарақәа, уажә зегьы-зегь 100%-к рыла имҩаԥыргаац сҳәом, аха уахь рхы хазароуп ԥсышәала амҩаԥгарахь. Абызшәа практикала аус амукәа ахаангьы иалҵуам. Аполитикатә ҳәынҭқарратә системаҿы апартиақәа, 30-ҟа партиа ҳамоуп, ԥсышәала зеизара мҩаԥызго маҷуп, абри афорум аизарақәа анымҩаԥааго арҵәаа ҳәа ҳҳәоит, абааԥс, ԥсышәала ҳҳәоит, иахьынӡазалшо аԥсуаа ақәҳаргылоит, избанзар ҳара ҳфорум аԥсуа нхаҩцәа рацәаҩны иалоуп, егьиуп, егьи ҳаҟазар акәхап. Аполитикатә партиақәа аԥсуа бызшәа аха рымаӡам, изышьҭоу абри аҭыԥ мыждақәа реимакарагьы убрахь иҳахыхуашәа збоит. Урысшәала имҩаԥысуеит еиҳарак реизарақәа. Ахатә ҳәынҭқарратә бызшәа гәыгәҭажьуп апартиақәа русураҿ. Урҭ ажәларык рхьыԥшуп. Аха аҵыхәтәаны исҳәо, аԥсуа бызшәа аус ауазароуп аԥсуа усҳәарҭақәа рҿы, ҳаԥсуа институт аҿы, ҳаԥсуа университет аҿы хар рымаӡам, аха иҵегьы аресурсқәа рымоуп уа. Избанзар, ауаа аԥсуаа рацәаҩуп. Убра аус руазароуп, нас ҳаԥсуа бызшәа абри амассатә хархәагақәа аҿар рхымҩаԥгашьа, рымҩаԥгарақәа еиҿыркаауа рҿы аус анаму ихьысҳахоит. Ҳара арак ҳҳәалоит, массала ауаа ахьеизо амч амоур ихьысҳахоит. Еџье, бара лкаак ҳасабала акры бҳәарц бҭахызар, аҭагылазаашьа бысҭоит, алшара бысҭоит, нас аефир хсыркәшоит. Аԥсны еиуеиԥшым амилаҭқәа инхоит, издыруеит, аха усгьы мацара аԥсуа ашкол акәым, егьырҭ ашколқәа зегьы рзы аԥсуа бызшәа иҟалароуп, сара убас схәыцуеит. Насгьы егьырҭ амч змоу аҭулақәа рахь ҳахәаԥшыр, идуӡӡаргьы, ихәыҷӡаргьы, дара рхатәы бызшәала ицәажәоит. Атәымуаа инхозаргьы, дара рбызшәала ицәажәоит, ҳаргьы убри аҩыза ҟаҳҵароуп. Сара исҳәарц исҭахыз базааит, абри абызшәа азҵаара ҳаналацәажәо, еснагь сара исгәалашәоит еицаҳдыруа аҵарауаҩ Џьорџь Хьиуит иажәақәа, аԥсуа бызшәа аиқәырхаразы иҟаҵатәуи ҳәа ианиазҵаа, иара аҭак сажәа заҵәык ауп ииҳәаз, шәцәажәала. Иаргьы аԥсшәа иҵеит бзианы. Сара абри ала уахатәи ҳдырраҭара хсыркәшоит, ари азҵаара амҽхак акырӡа иҭбааӡоуп, уи дырраҭарак иалагӡангьы узалацәажәаӡом, ишаҳҳәахьоу, ишысҳәаз еиԥш, хықәкыс иҳамаз апроблема ақәыргылара акәын, анаҩсан иҟаҵатәу, иҟаҳҵахьоу уи акырынтә иаҳҳәахьеит, еиҭахгьы, хымԥада, акырынтә иаҳҳәароуп. Ҳасасцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аамҭа ԥшааны ҳаиҿцәажәара шәхы ахьалашәырхәыз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.